Mba'éichapa mbo'ehára Rocío Quintana, ko'ãva ha'e temimbo'enguéra réra, Cristian Aguayo, Mauricio Caballero, Lucas Cabrera, Tamara Calderini ha Pamela Castillo. Ore roñemoarandu Universidad del Norte-pe ha kóa ha'e ore rembiapo ñande rete rehegua. Ko ta'anga ohechauka mba'éicha oje'e guarani ñe'ẽme akã orekóva. Peteĩ ohechauka tesa, mokõi ohechauka tĩ, mbohapy ohechauka juru, irundy ohechauka nambi, po ohechauka ajúra ha poteĩ ohechauka syva. Ko ta'anga ohechauka tete orekóva. Ohechauka ñandéve pyti'a, jyva, puru'ã, tyeguy ha po. Ko ta'anga ohechauka tako kuña orekóva ha tembo kuimba'e orekóva. Ko ta'anga ohechauka oĩva pyti'a guýpe. Peteĩ ohechauka tetyma, mokõi ohechauka tenypy'ã, mbohapy ohechauka tetyma ro'o ha irundy ohechauka py. Ko'ãva ha'e kuatiañe'ẽita oipytyvõva'ekue oréve ko tembiaporã. Aguyje mbo'ehára jajohecha peve.